Pradesh laga second Nagaland International Trade Expo toh 5 din nimite Thursday din para San-den Riju Dimapur te shuru hoise. Yatra para permit dia rasta nohoi kena alag rasta te ja nimite Rahul Gandhi laga Bharat Jodo Nyay Yatra aru Chief Organizer KB Baiju opor suo moto FIR darj kurise Assam Police para. Nao ekta ulta hoi kena Gujarat laga Vadodara sheher te Thursday din 12ta students aru duita teacher murise. Republic Day din paper para bana flag khan toh event khotom hua piche rasta khan te nepheka bole MHA para circular issue kurise state union territories khan ke. Hello viewers, moi Masala Nyorutsa, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To etia abi khobor khan sai sabo. Pradesh laga second Nagaland International Trade Expo toh Thursday din para Dimapur laga San-den Riju te shuru hoise. Etu 5 din laga event te entrepreneurs, banker, policy makers aru automotive industry laga manu aru alag khan ahi kena etu expo te juri ase. Expo te local handmade products aru unique products khan alag states khan para showcase kuri ase. Etu logot talented artist khan bi tai khan laga products khan stall te dikhai ase. Business Association of Nagas, National SC ST Hub, National Small Industries Corporation, Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises, aru Indian Sorkar aru Nagaland Sorkar mili kena expo ke ayojon kuri ase. By yesterday itself, this was. And basically, we are based from Bangalore. Yeah, we all completed BFA, Bachelor's of Fine Art in Bangalore. So due to pandemic, we shifted to Manipur. And today, this NBE invite us to just come and demonstrate. So we are very grateful and thanks to the organizer. Yeah, I have been to Hornbill Festival and this night carnival. You know, I used to display my artwork exhibition. Maximum 3 to 4 days, only the clay molding and a casting completion. Yeah, 4 days can finish up all. And for this stone, this is called contemporary we are doing. So depend on how interest we did. Okay. So if we do slowly, it take a week or so. If we did concentration, full hard work, maximum 4 days, 3 days can finish up that also. Yeah, we have our company name called LTM Creation. You can see in our FB page or Instagram, so you'll see that. Moi la naam Sinap ase, aro moi la bosti la naam toh Mangmothong ase. To apni etu painting shuru kura tu apni kiman age pra shuru kurina etu bana laga ase na? Moi 2020 pra start kura ase, aro etu time moi la years 22 years thakise naki. To apni tu khali painting ekla, etu landscape khan, etu painting ekla kore na, eni alag khan bi kore? Eni hobby toh game bi ase, game bi khile, game bi khile. To apni school jai na najai? School toh moi najai. School najai, najai hoise. To apni etu painting kuram te ki bhabi na moi painting kuribo koina etu bhabi na kora laga ase na? Mon te ekta kotha para, moi ke kotha para korise, etu karne moi eni painting bi kuribo, aro Isor para bi gift pa dise moi. Etu karne moi bi painting start korise. To apni etu painting start kuram te apna la family khan, apna la friends khan apni ke ena support kurise na, kun support kurise na? Family aro moi la friends khan bi bishi support kurise moi ke. Etu karne moi aji eman tak ahibole para toh tai khan la support thaka ase. 5 years. Advisor to Chief Minister aro IDN Chairman Abu Metha para Thursday din ahi thaka Nagaland Olympic aro Paralympic Games nimite etu laga tayari khan sabole venues aro sites khan visit kurishe. Metha para X post kuri kena koishe events nimite venues khan pura tayar hoishe aro Nagaland laga sobse dangor sports meet toh host kuribole tayar hoishe koi kena janaishe. Khiamniungan jati laga Khaw Zausi Hok A Mini Hornbill Festival 2024 to Thursday din Noklak Public Ground te shuru hoise. Etu tyohar to Khiamniungan Tribal Council para ayojon kurise aru January 20 tak manabo. Tyohar te MLA Benny M Lamthui special guest thakise. Itihas bachai kena age generation ke dibole lage koi kena Lamthui para koise. Etu logot Lamthui aru koise ki shanti aru mel milap to bishi khas ase aru tate thakibole lage. Kintu ajikali etu to hari ase koise. Tyohar laga poila din te khas handicraft festival thakise aru tate Elon new fiber demonstration, cotton fiber, blacksmith aru pottery demonstration khan thakise. This Khaw Zausi Hok A festival, it is the main festival of the Khiamniungans, recognized by the government of Nagaland. This festival not only represents the ethnicity of the Khiamniungans, but also it is renowned for preserving unity among our community and conveying a message of peace. This festival is not more than just a showcase of our rich culture, but it embodies the spirit of unity amongst the Khiamniungans. Today, as we celebrate this festival with the support of the government of today, I would like to convey my gratitude to our Honorable Chief Minister, Shri Neiphiu Rio, and his government for supporting and sponsoring this festival. The government of today, especially under the leadership of our Honorable Chief Minister, Shri Neiphiu Rio, is very keen, determined, and trying its best to make our culture, traditions of the 17 tribes of Nagas made known to the rest of the world. With the support of the tribal bodies, with the support of the tribal leaders, coinciding with all the festivals of the Nagas, this kind of mini Hornbill is held in every district of our state. Today, we are happy that it is happening in our land, in the land of Khiamniungans, with the blessing of the government of Nagaland. For this, I would like to request my people, my Khiamniungan Mele, to always extend our support and cooperation to government of 30 Biennial Chokri Area Wrestling Association Championship laga title to Venuzo Dahua para Thursday din jitise. CWA Championship to Phek laga Chedaba town te ayojon kurise. Dahua para champion hua nimite cash prize rupees 1 lakh paise. Etu logot second position te jiti kena Vemele Thingo para cash prize rupees 80,000 paise. Aro Chusavui Chuzo para third position pai kena rupees 70,000 cash prize paise. Nagaland Information Commission para Kohima laga Nagaland Commission Complex te hybrid mode of hearing Thursday din launch kurise. Etu ke State Chief Information Commissioner I Meiyonen Jamir para launch kurise. Jamir para koise, Nagaland Information Commission te etia duita studios ase, appeal khan virtual, online hearing aru complaints khan video conferencing para manu khan etia remote jaga para huni bole paribo. Ghor te buhi kena Kohima te travel nakuri kena. Applicants khan etia commission laga hearings khan ahi kena nohoile bi virtual hearing kuribole paribo mobile applications te. Etu logot Jamir koishe commission para email aru mobile number khan FAS, PIOS aru APIOS logot compile kurishe. Etu logot FAS aru PIOS khan ke second appeal nohoile bi complaint khan online file kura homoi alert khan dibo. Central sorkar para free movement regime ke suspend kuribo koa ke Fellowship of Naga Baptist Association para kara para ninda kurishe. Central sorkar laga etu faisla ke khushi napa janai kena FMR laga suspension ke aru ekbar bhabi sabole FNBA para union sorkar ke binti kurishe. FNBA para press release ulai di kena koishe ki colonial power para artificial boundary impose kura te border phale thaka Naga manu khan bishi dukh samna kuri kena ahi ase. FMR ke hatabole kurile Naga manu khan laga sentiment ke jokhom kuribo aru sorkar opor Naga manu laga bisas nathaka hoi jabo koishe. Etu logot Naga manu laga hak ke bujibole dibole anurodh kurishe. NPWD Housing and Mechanical Engineering Minister P Bashang Chang para X post kuri kena janaishe ki New Shillong laga Mawdiangdiang te Nagaland Patients Care Home to bana khotom hoi ase. Bashang para Deputy Chief Minister T R Zeliang logot mili kena etu project bana thaka ke inspect kuribole jaishe. Assam Police para Thursday din janai dishe ki Rahul Gandhi laga Bharat Jodo Nyay Yatra aru Chief Organizer KB Baiju opor suo moto FIR darj kurishe. Jorhat te route deviation kura nimite. Official para koa hisab, yatra to KB Road para jabole permit di kena thakishe, kintu yatra para permit dia rasta nohoi kena alag rasta te jaishe koishe. Yatra to alag rasta te ja nimite jaga te bishi digdari hoishe koishe. Case to Jorhat Sadar Police Station te darj kurishe. Official para koishe ki yatra para district administration norms ke namani kena rasta laga suraksha norms ke violate kurishe koi kena FIR te koishe. Rahul Gandhi laga Bharat Jodo Nyay Yatra to Assam te gusa piche te Assam CM Himanta Biswa Sarma aru Congress leader Rahul Gandhi bich te khota para hamla kura kuri chuli ase. Congress leader Rahul Gandhi para Assam CM to India te sobse corrupt CM ase koa piche te CM Himanta Biswa Sarma para Bharat Jodo Nyay Yatra te hissa lua duita biya elements ke Lok Sabha elections piche te 3-4 moina piche te dhura hobo. Etu opor Congress General Secretary Jairam Ramesh koishe CM to bui khai ase manu khan para yatra laga bhal jawab pa nimite. Assam CM para abuse nohoile bi defame kuribo pare, nohoile bi tai khan etu para bhui nai koishe. Ramesh koishe Assam te tai khan saath di nimite ase, tai khan ke ahi kena dhuribo pare. Etu challenge ke mani ase koishe. बहुत भारी संख्या में लोग आए हैं, भारत जोड़ो न्याय यात्रा का स्वागत कर रहे हैं। असम के मुख्यमंत्री बौखलाए हुए हैं, बड़े परेशानी में हैं, बड़े दुखी हैं और बिल्कुल बेकार की बयान देते रहते हैं। लेकिन वो तो FIR देखते रहिए क्या होगा। नहीं, कह रहा है कि आप लोग कोई नहीं रोक सकता भारत जोड़ो न्याय यात्रा को, कोई नहीं रोक सकता। आप लोग रूल क्यों तोड़ रहे हैं, ऐसा वो कह रहे हैं। कोई रूल नहीं तोड़ा गया है। असम के मुख्यमंत्री पूरा प्रयास कर रहे हैं ताकि लोग सड़क पे नहीं आए, राहुल जी को देखने का मौका नहीं दे रहे हैं, भारत जोड़ो न्याय यात्रा का स्वागत करने नहीं। उनको करना है, करने दीजिए। हमें जो कुछ करना है, हम करते रहेंगे। हम अपना धर्म निभाएंगे। मैंने कहा है, असम के मुख्यमंत्री जो कुछ भी कहें, उनको जो करना है वो करने आप लोग गिरफ्तार होने को तैयार हैं? हम लोग भारत जोड़ो न्याय यात्रा को बरकरार रखेंगे। अगले 7 दिन में हम असम में हैं। गिरफ्तार होने को तैयार हैं? भी जाएंगे। गिरफ्तार करना चाहते हैं तो गिरफ्तार करने दीजिए ना, हमें चुनौती स्वीकार है। देखिए, किसी से डरने नहीं वाले। धन्यवाद। लोग हमारे साथ हैं, लोक शक्ति हमारे साथ है, किसी से डरने नहीं वाले, किसी एफआईआर से डरने नहीं। Manipur laga alag alag jaga te Wednesday rati aru nutun chamel olai kena charta manu murishe aru satjon manu jokhom hoishe. Khobor hisab Bishnupur district laga Ningthoukhong Kha Khunao bosti te armed miscreants pra Thursday sham tinta manu opor open fire kurishe. Bishnupur police pra lash ke retrieve kuri kena district laga hospital te pathai dishe. Etu lagat Imphal West district laga Kangchup area te Wednesday rati suspected militants pra hamla kurishe aru tate ekta manu murishe aru kunuba manu jokhom hoishe. Myanmar te jang chuli thaka homoi 278 soldiers khan international border par kuri kena Mizoram te refuge lobole jaishe. Myanmar military aru rebel groups majot jhamela hui thaka nimite Mizoram te refugees khan thik para uthi ase aru manu khan jaga toh chari bole lagi ase. Etu homoi soldier khan Kama nodi par kuri kena desh te gusa jani pai ase. Jang chuli thaka para bachi bole. Republic Day na puncha age Ministry of Home Affairs pra Friday din States Union Territories khan ke circular issue kurishe. Republic Day din paper para bana flag khan toh event khatam hua piche rasta khan te nepheka bole circular te MHA para janaishe. Etu flag khan toh flag laga dignity rakhi kena private jaga khan te pheka bole lage kuishe. Etu logot etu opor jankari dibole mass awareness program lobole aru advertisement laga through para etu laga jankari phela bole MHA para janaishe. Gujarat laga Vadodara shehar te Thursday din Harni Lake te nao ekta ulta hui kena 12 student aru duita teacher dubishe. Hadsa te sob milai kena 27 manu thakishe. Tate 23 student aru charta teacher thakishe. Students khan toh school para ayojan kura picnic te jai thaka moi etu hadsa hoishe. Police para janaishe ki lake para 14 lash paishe. Nao te manu khan toh capacity para bishi buhi kena thakishe. Aru operator para life jacket bi dia nai kuishe. Hadsa opor 18 manu opor case darj kurishe aru etia tak tinjun ke giriftar kurishe. Etu logot hadsa te mura manu laga khandan khan ke 4 lakh poisa dibole state sorkar para elan kurishe. Gujarat laga Vadodara shehar te Thursday din nao ekta ulta hui kena manu mura opor Prime Minister Narendra Modi para dukh janaishe. PM Modi para X post kuri kena mura manu khan laga khandan ke afsos janaishe aru jokhom hua manu khan ke bhal hobole bhabona janaishe. Local administration khan para madad dibole pura koshish kuri ase koi kena Modi para janaishe. Etu laga Prime Minister National Relief Fund para 2 lakh ex gratia mura manu khan laga khandan ke aru jokhom hua manu ke 50,000 poisa dibole Modi para janaishe. Congress MP Rahul Gandhi laga Lok Sabha membership restore kura ke challenge kura Lucknow based advocate khilaf Supreme Court para Friday din 1 lakh puisa penalty impose kurishe. Rahul toh Modi surname defamation case te convict hui kena suspend hua ke SC para hatai di kena Rahul laga conviction ke stay order dishe. Etu piche te Rahul toh LS te wapas restore hoishe, kintu Lucknow based advocate para Rahul laga restoration faisla ke challenge kuri kena plea file kurishe. Trinamool Congress leader Mahua Moitra laga lawyer para Friday din koishe ki Moitra toh national capital te tai laga sorkari bungalow para olai jaishe. Authorities para Moitra ke evict kuribole team pathaishe koi kena khobor olai ke lawyer para saf mana kurishe. Jaga te eku eviction hua nai koi kena lawyer para janaishe. Moitra laga lawyer para ghor laga possession toh Directorate of Estates ke hand over kurishe koishe. Moitra toh jua sal cash for query scandal laga mamla karne Lok Sabha para expel hoishe. Bilkis Bano gang rape case laga 11 convict khan ke surrender kuribole deadline extend nakuribo koi kena Supreme Court para Friday din janaishe. 11 majot 10 jun para nijor nijor laga family diktari khan janai kena surrender laga tarik extend kuribole court te binti kura ke SC para itu faisla luishe. Court para koishe ki convict khan para dia karan para tai khan ke 2 hapta bitor surrender kuribole January 8 te order dia te apply nakure. Indira Gandhi International Airport, Delhi te Republic Day naphuncha din tak phujur 10:20 para 12:45 tak flight khan land aro take off kuribole naparibo koi kena Centre Sorkar para Friday din notice to airmen te koishe. Khobor hisab itu ban toh Republic Day tak thakibo. Aro itu piche aro ekbar January 29 te Vijay Chowk, Delhi te beating retreat ceremony lobole laga din te thakibo. Itu laga Republic din phujur 6 baji para rati 9 baji tak flight khan land or take off kuribole naparibo koishe. Itu NOTAM toh Air Force, Army nohoile bi Border Security Force laga helicopter operation aro state ekta laga Governor nohoile bi Chief Minister ke transport kura aircraft ke asar nokuribo koishe. North India laga kunuba jaga khan te thanda thaka homoi Delhi te Friday din visibility toh olop bhal hoi ase. Delhi laga Palam Airport te visibility toh 0 para 150 meters para uthishe. India Meteorological Department para koishe ki Delhi, Punjab, Haryana, Chandigarh, Uttar Pradesh, Rajasthan, Himachal Pradesh aro Uttarakhand khan te aro olop din cold wave thakibo. Delhi aro adjoining jaga khan te foggy weather thaka para rasta, rail aro air traffic ke bi bishi din asar hoishe. Viewers, itya ani khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.